Kum 2021 mi ṭhuoi tlungtu, iengkim chunga roreltu le a chunghnung tak, berâmte thia tho nawk Lal Krista kuoma ropuina le chawimawina ei hlan. Vawizan hmun tin ram tina ringna ka unauhai, kum 2021 hi a chunghnung tak Lal Krista Isu hmingin chibai ka buk cheu. Pathien thutak tawitea ngaithla inla tia thupui dinga thlarau um chu hun hmang indik ti thu hi a nih a. Hun hi khawvela mihriem po po kuoma Pathienin inang rawma a mi pek a nih a. Nisa pakhat hnuoia, thla pakhat hnuoia, arasi tam tak hnuoia, thlir bik um lovin Pathien hmangaina chun hun a mi pek a. Fur le ṭhal khawm thlir bik um lovin a mi pek a. Chuong ang bawkin khuorela ṭhatna le sietna ti khawm thlir bik um lovin a mi pek a. Chuong laia mihriem, eini ringtuhai, ei theinghil rawp le ei hmang suol rawpa um hlak thil lien tak el pakhat chu hun hi a nih a. Hun liem ta le tui inbu chu ruh thei an ta nawh, upahaiin an lo ti angin, hun liem ta le tui vadunga luong chu a tunga ko kir thei an naw angin, ei nitin hun hmang hin ei zing khawvela ding chanchin a hril a nih ti a tharin ei hang hriet ei zuk nuom a. Chuleiin Pathien thutak chanchin ṭha ei nghatna ding suklangna a hmasa tieng panga la hung nei ei ta. Thuhriltuhai bung 3 chang 1-na. Van hnuoia hin thil tum tinreng ta dingin hun a um a, thil tinreng ta dingin hun bi a um a. Hmun khat la hung tiem nawk ei ta, Thuhriltu bawk bung 9 chang 11-na hi. Ka thlir nawk a, nisa hnuoia chun intlansiekna chu a hrathai ta ding chau a ni naw a. Indona chu a hrathai ta ding chau a ni naw a. Bei chu a mi varhai ta ding chau a ni naw a. Hausakna chu hrietthiemna nei mihai ta ding chau a ni naw a. Ditsakna chu themthiemhai ta ding chau a ni naw. Amiruokchu hun le remchang chu an renga kuoma a tlung seng a ni lem a nih ti ka hmu a. Amiruokchu hun le remchang chu an renga kuoma a tlung seng a ni lem a nih ti ka hmu a. Taksa thila ni sienla, thlarau thila ni sienla, thlarau tieng panga damna ei hmu theina ding chun, ei Bible chun tuhi hun lawmum a na, tuhi sandamna ni chu a nih, tiin tirko Paula hmangin Lalpan ei kuoma a lo hril a. Chuong ang bawkin taksa khawsakna kawnga khawm ni sienla, a bik takin vawizana ei hang sui ding chu taksa khawsakna kawng tieng pang thua hmathlir hmadawng ei nei seng a, mi tinin. Khawvela thil siem tam tak hringna nei chungleng vatehai, hnuoia bawkin vakhai, ke nei, nei lo, tuisuorieta rannung tam tak, thil siem tam takhai, chuonghai chun eini ang hin calendar an nei ve naw a. Eini angin kum ni, thla bihai hlikin program insungkur ruok inrelna eini ang tak chun an nei nawh. Amiruokchu Pathienin annia hrietna a lo pek hmangin, chu huna chun chu tieng panga chun fak ding a um a, chu thlaa chun chu tieng panga chun fak ding a um a, hi tieng panga chun ṭhal hun a um ei ta, fur huna hi tieng pangin fak zawng ei ta, ti le khuorela sitna hung tlung dinghai chen khawm lo hriet theina an nei a. Chuleiin phai vang phingṭama thi, thil siem tinreng tam tak phingṭama thi ti ding hi an um naw a nih. A san chu iem a na, Pathienin annia hrietna a pek kha eini angin sikul an kai naw a, eini angin college an kai naw a, eini angin a hranpa takin doctor khawm an nei nawh. Amiruokchu Pathienin annia inhamtangna dinga hrietna varna a pek hmang khan hun an hmang indik a. Thlasik huna inbiek hulna ding an nei a. Khawlum huna inbiek hulna ding an nei a. Fur huna fak zawngna ding an nei a, ṭhal huna fak zawngna ding an nei a. Chuong ang chun thil siem tinrenghai chu Pathienin a lo siem san le annia hrietna a pek hmang khan vawisun ni chen hin fak le dawn kawnga ni sienla eini angin an buoi naw a. Chuleiin hla siemtu khawmin mihriem chau naw chu inchuktir an ngai nawh a ti angin, vawizanin ei Pathien thu hmangin a mi inchuktirna thu hi eini tieng panga a poimawna ei hang hril ding a nih. Hun hmang indik dan chungthua khang chena eini khawvel ei chengna economics le electronics le thiemna hmanga mi ruontu chu hnena changa economics-a insang duk duk chu indopui pahnina zoa khan Japan ram an ni a. Ralthuomin khawvel an hne ta naw a, mi tam tak ṭhalai an inthat a. An lalpa chun thucha neiin, ralthuomin khawvel ei awpin ei hne thei ta nawh. Hnena ei puong theina ding chun taimakna le hun hmang indik le khawvel hi technology hmangin ei ruon ding a nih tiin ṭhalaihai kuoma thucha a puong a. Chutaka inthok chun an ram hlusit a, an ram chimsit a, indin thara um theina ding chun tuta ei thuhril Bible hi keuin hmang naw hai sienla khawm Pathienin annia sie le ṭha hrietna a pek kha hmang khan an ram tungding dingin nasa takin taimakna le hma an lak a. Chutaka taimakna nei dinga hun petu chu darkar sun zan hi a nih. Hun ei ti tak, zing nisa suoka inthoka a tlak chen, an thima inthoka zingkar chen hi hun vawng a nia chu chu, chu ni khat chu darkar 24 a nih. Chu hun sung chu an ram tungdingna ding le an ram siem ṭhata um theina dingin annia Pathienin hrietna le varna a mi pek hmang khan thei tawp an suo a. Chuong ang chun khawvela thil siem suokna tieng panga khawm ni sienla, technology thiemna tieng panga Japan chu indopui pahnina zoa inthok khan hmathuoitu an hung ni thei ta a nih. Chu umzie chu iem a na ei ti ni chun hun an hmang indik a. Chu hun ei ti taka chu mi pakhat chu darkar 1 sung dawr lai a tham ral mei mei a, a leng ral mei mei a. Mi pakhat ruok chun chu darkar 1 sung chun a tuol zawla thlai chingna dingin hnuoi a lo cho let a. Chutaka chun thlai iemani zat a lo phun a, chu darkar 1 sung chun. Kum tawpa chun leng mei mei pa chun sik ding a nei naw a, Amiruokchu darkar 1 indik taka a tuor zo compound lo chau leka a inkawl thlai chingtu chun kum tawpa chun a thlai ching sik dingin mansa chawiin a theirahai chu, a thlai rahai chu a va lo thei ta a nih. Chu darkar 1 hun chau khawm ni sienla a hmang indikna lei khan. Chuong ang chun kum tawpa chun pakhatin sik ding a nei a, pakhat chun sik ding a nei naw a nih. Ei Pathien thu chun thil tinreng ta dingin hunbi a um ti a na. Chun a pahnina a khan mi hi, hi hi hausa a ta, hi pasie a ta, ama chu chuong ang chu ning a ta, ama chu chuong ang chu ning a ta ti a um bik nawh. Mi tin ta ding hin hun le remchang hi pek ei ni vong a. Chu hun le remchang pek ei ni chu miin a hmang thiem le hmang thiem naw a an nghat a. Pathien chun nisa pakhat hnuoia ieng ang sakhuo mi khawm ni sienla, mi ieng ang khawm ni sienla, hlukvarna nei ta ding chun darkar inang rawngin a mi pek vong a. Amiruokchu chu darkar inang rawnga a mi pek chu a hmang dan chungthua chun Pathien tieng mawphurna ni ta loin, eini tieng mawphurna a ni ta a nih. Chu mawphurna tak chu mihriemin a hmang indik a ni chun hun la hung tlung dinga a hringnun chu lawmna in a sip a, innuina in a sip a, hun la hung tlung dinga hamṭhatna le vangneina in a lo hmu ka ni ti chu hrietchiengna a nei leiin a hlim thei a nih. Ieng leia hrietchiengna a nei am a na ei ti a ni chun, hieng ang hin ei hrietthiem thei dingin hei set ta inla. Lekha inchukna zawna khawm ni sienla, darkar hunbi ei renga kuoma class 9-a khawm, 10-a khawm, 11, 12-a khawm, BA khawm, MA khawm ni sienla, MA pa ta dingin nisa a sawt a, BA pa ta dingin nisa a tawi a ni naw a, ang khat vonga pek ei na. Class 1 ta dinga pek le BA, MA ta dinga pek nisa le hun le darkar kha an ang vong a nih. Amiruokchu ei class ni zat kha an ang naw a. Kum inhnuoi ei um a, kum lai ei um a, kum chung ei um a. Amiruokchu ei kum, ei ni, ei hun kha lo inang naw sienla khawm, kha darkar hlutna hi a, ka subject kha, ka kum ka ni le darkar inmila hre thei dinga, mi thiem mi varhaiin inchuk tawk thei dinga, ka hne tawk dinga an mi pek a ni leiin, kha hun le darkar kha ka hmang ṭha a ni chun, exam huna buoi naw ka ta. Exam huna ka buoi naw ang bawkin, result huna khawm buoi naw ka ta. Lungin phu dup dupin result kha nghak naw ka ta. Ka result a ṭha ding a ni ti chu, hunbi ka lo hmang indikna inthawk khan ka lo hmu lawk ta a nih. Chu chu lekha inchukna tieng panga khawm ni sienla, ei hlawsam, ei tina harsatnahai, hrisel nawna lei chun hlawsamna a lo um thei a. Amiruokchu hriselna ṭha a, class iengkim ei van ṭhung a, inchuktirna ṭha tak ei dawng a, chu khela hun tam tak ei in tienga ei nei a, class-a le ei in tienga ei neihai kha a hmang dan indik taka ei hmang a ni chun, inchukna zawna khawm lo ni sienla, hlawsam ding ei um naw a nih. Hun ei hang ti a hin, TV angin ei hma hung inzikin, chu darkara chun, kha darkara chun chu chu thaw la, chu ang chun um la, ṭhung la, tho la, bu fa la, insil la, school-a fe la tiin nitin inziek naw a nih. A sap ṭawng taka routine ti a um a, chu chu class-a hai khawm minute 30, 30 damin, 40 damin, 50 damin, darkar tel damin routine ṭhein a um a. Khang ang khan Lalpain zingkar dar 5-a khuo an var tir a, dar 4 a chen ti a. Kha taka inthawk khan Zan hung tlung ding dar 5 dar 6 a chan a khan, nang Pathienin varna le hrietna a pek che a khan, i hun inset la, dar 5 thaw ka ta, dar 5 chen kha iem ka thaw ding, dar 6 kha iem ka thaw ding, dar 7, dar 8, dar 9, dar 10. Chuong ang chun i zan hma zan dar 10 chen khawm khan lo ni sien la. Hun kha insepin hmang la, i taksa kha thunun la, i taksa kha hun inthununtir la, kha program ei ti taka khan nangin siem la. Chuong anga i siem a, i thil siem chu hlawk taka nangin i sukdik a, i hmang indik a ni chun, a tawpa chun result ṭhain a lo hmu ding che a nih. Chu chu Pathien thu a nih. Chuleiin ama hi pass bik ding hrim a na, ama hi fail bik ding hrim ti a um der naw a. Mi tin kuoma darkar hunbi peka ei um hi an ang vawng a. Amiruokchu eini tieng panga hin hun ei khawral ta tak a. Hun hi nasa takin ei khawral a. Ei hang en a, ei khawtlang a mi, eini a bik takin Hmar hnathlak hai khawm ni inla, Zo hnathlak hai. Vawisun ni mi thaw a, thaw ding mumal ka nei nawh. A naw le khawlai hlim che, ka leng mei mei a nih. I mi ngaituo, ngaituo mumal ka nei nawh, ka ṭhung mei mei a nih. Mei mei ti hi a tam em em a na. Chu mei mei chu patling ngir ngir, nutling ngir ngir hai ei ṭawng dan a ni chu. Hieng hi a ni lei hin ei khawsak dan hi. Chuleiin chun Japan ram tluset a hnung le ram ṭha der khawm an ni naw a. Ni khata a tlawm taka lir vawi 12 bekin hminga hisap a nih an ni khu. Chuong ang bawkin South Korea khawm independent an hmuna la sawt naw. North Korea khawm an hmuna la sawt naw. Amiruokchu North le South inthlau dan chu khawvel mihriemin ei hriet vawng a nih. Chuleiin mani zalenna Pathienin a mi pek a, chu in zalenna chu suol thawna in hmang naw ro a lo ti ang khan, hun hmang indik lo, hun khawral hi suol po po laia suol lien tak a nih ti hi ei hang hriet dingin ei zuk nuom a nih. Suol lien tak a ni zie chu iem a na ei hang ti ni chun, chu hun ei hmang indik nawna inthokin insunga fak harsatna a hung siem a. A huna bu fak um lo, a huna sungkuo inrorel um ta lo, a huna sina suok um ta lo, a huna zal um ta lo. Khang ang khan tum bik nei lo, zingkar ar suokin ei suok a, program khawmin ei fe hmana ei thai a, ei thai thawk an le fak, thai thawk lo an le fak lo. A zing khawvel thila ding chu ar chun an ngaituo naw reng reng a, an tho thawk a, a ngai a, an lut nawk a nih. Eini ruok chu Pathienin a angpuia a mi siem a ni lei hin, Pathienin hrietna a mi pek hi scientist mi thiemhai hril dan chun a zat ve khawm ei la hmang deu deu naw a nih. Eini Zo Hmar hnathlakhai ei hang en a, vawisun hin eini ang chie kut par 10 neihai, ke par 10 neihai le, lu khat neihai le, mit hni neihai le, bau khat neihai, thil siem suoksa hi ei hmang ta nget nget a la nih. America ram an hausak thu ei hril a, South Korea an inṭhang thu ei hril a, tulai technology-a khawvel awp tumin nasa takin economics-a China chun hma a lak nawk a. China ram khi an chanchin ei hang tiem a, ei hang hmi chun khawvela hnam taima chu China le Japan an nih. Chuleiin Bible besana inṭhuoi lo ni naw hai sien la khawm, Pathienin annia hrietna le varna a pek kha, vanram chu kai naw ni hai, Isu Krista an ring lo leiin. biena nana hin tu chu hun an hmang indik a, an hriselna an hmang indik a, darkar an hmang indik leiin tuhin khawvel pumpuia economics-a USA le inruol singin an um a. Tu taka ding lem hin chu USA an tlan leh khel dinga um an ta a nih. Eini Pathien ringtu le Pathien neituhai lem chu annihai nekin Pathienin mal mi sawm khawm a nuom a. Ei kuoma Immanuel Pathien a um bawk a. Amiruokchu ei ram leilung, ei del chinhai le ei hmu phak chinhai khawm hang en inla, hlawngpuka an chang mei mei a nih. Vai Bengali ei tihai chun ram chite an nei a, an inkawl a, compound lien rak lo an nei a. Chu an compound lien rak lo a, leihnuoi pil an nei chu hmang dan indik takin an hmang a. Ṭhal huna thlai sik ding an nei thei a, fur huna khawm sik ding an nei thei a, ieng lai khawm tam he hu an lo product thei naw ni khawma, ṭukritea dama lam li sira inṭhumpui ding hi a fur a ṭhalin an nei zing a nih. Eini tlangmihai chu hang en inla hi, British huna inthokin Lalpan ram le tui a mi pek a, der seng lo, thaw seng lo. A ram thau ei sik a, amiruokchu vawisun ni chen hin khawsakna kawnga ni sien la, vaihai kuoma, "O bondhu, baki deu, baki deu," ei la ti zing a la nih. Iem a na san ei ti ni chun, Bible thua inthokin bul ei ṭan naw a. Pathienin hrietna le varna a mi pek hi, mi ṭhangpuitu ding le lampui indik mi kawkhmutu Bible-a inthokin bul ei ṭan naw a. Chuleiin chun a thar takin Bible-in hun hmang indik a mi hril hi. A tharin 2021-a hin hi harna hi ei rama hin tlung sien la nuom a um a nih. Ram le tui, ei inkawla ruok deng dungin ei sie a, ei inkhela ram ruok deng dungin ei sie a. Amiruokchu kuva inchaw dingin, kuva pum inchaw dingin vai kuoma ei fe nawk a. Ram le tui thaw seng lo ei nei a, alu inchaw dingin vai kuoma ei fe nawk a, dal inchaw dingin ei fe nawk a. Ei ram leilung Lalpan a mi pek hi, Lalpa kuoma hin hni ding khawm ei nei ta nawh. Lalpa kuoma hin ngen ding khawm ei nei ta nawh. Mal a sawm ta sa vawng a nih. Mal a sawm ta sa vawng a nih. Chu chu eini hin hun hmang indikin zawng suok ei tiu khai. Tuhin, tukum entirnain ram leilung i lo nei ta, kuva 500 i lo phun ta. I pansakpa chun i ram nei ruol bawk kha a nei a, ama chun a phun naw a. I kuva phun chu kum 7, kum 6, kum 8 hnunga a hung tlung ta a. Nang chauin i nghak nawh. I khuo le veng le i pansakpa phun der lo pa khawm khan a nghakpui che a nih. An ṭhang lien ding kha a nghakpui ngiat ngiat che a nih. Nang chun hun i hmang indik a. Hun i hmang indik leiin a hun taka thlai i phun a. Chuleiin chun a hun taka thlai sik ding i nei a. A hun taka zing i tho a. I ruolpa pakhat chu hotel-a a va ṭhung a, a va kawp rak rak a. Kuva a va fak sen rak a. Nang ruok chu zing i tho a inthokin bu i fak hma po khan ṭangkai takin sin i lo thaw ta a. Kum thar a hung tlung chun, kum iemani zat hnunga amanih, a nawleh a zan tienga amanih, a kar thara amanih, i hun hmang indik kha a hlutzie le a ṭhatzie chu, i hun hmang indik bawk khan nanga an sang hung pek a ti che a, a neitu ding chu nang i nih. Chuleiin chun ei khawtlang ei hang en a, mi tam tak hun hmang indik lo. Ṭul bek loa inpan bu, ṭul bek loa hmun khata gawp sawt thaw. Khang hun sung khan i insung ta ding le, i mimal ta ding le, hun a hung tlung dinga mi thil tam tak i thaw thei a nih. Chuleiin chun hun hi Pathien rama ei rawngbawlna ding le taksa ei hausakna dinga pek ei ni leiin, Lalpa laka inthokin inru ta naw ngei ei tiu khai. Rukru sin thaw ta naw ngei ei tiu. Zing dar 5 inthokin, zing dar 9 chen iengkhawm i thaw lo a ni chun hun inru a nih. Kha hun sung kha Lalpan i taksa dingchangna dinga a pek che a na, i hriselna a ṭha a, nanga thaw theina i nei a ni chun, pansak pantlanga thaw ding zawng la, i insunga zawng la, ieng angin am ei Pathien thu chun a hril a. Kut taima taka sin thawtu chu sukhausakin um a ta, kut zawia sin thawtu chu sukpasietin, pasietna in hung zui a ta. Mi dawngda chu a in, mi thabo chu a in a zung a, a in a far a, a ti a nih. Kha po po kha ei hang en chun hun hmang indik naw lei a nih. Hriselna ṭha si a, khawlai leng ngaina, gawp ngaina, zal ngaina, chuong mihai chu chieng takin ei Pathien thu chun a hril a, a loa chun ka va fe a. A lo inhunna pal dai po po chu a lo chim ta a, a grep hunhai khawm chu hlingin a lo hung vawng ta a. Chu a hun neitupa chu ka va zawng tawk a, ka va en chun, gawp sawt ngaina mi tak a na, dawr hmunhaia a leng mei mei a, a ṭhung a, a gawp a, inzam a ngaina a, zal a ngaina a, a lo ti a nih. Chuleiin chun retheina le harsatna bul chu iem a na ei ti ni chun hun hmang indik lo hi a nih. Pathienin ama kuo pasie ding hrim hrim, ama kuo dam sung nia rethei ding hrim hrimin a mi ti nawh. Piengtira mitdel amanih, piengtira inbek mi ang naw amanih, a naw leh kum iemani chena mi ang naw amanih a lo ni chun chu chu thu khat a lo nih. Chu chu ni si loa, hringnun hrietna pangngai indik tak neia dingchang thei loa ei um a ni chun, hun ei hmang indik naw lei a nih. Chuleiin chun hlawtlingna ṭobul chu iem a na ei ti ni chun, hlawtlingna innghatna chu chu hun hmang indik hi a nih. Chuleiin chun tukum 2021-a inthokin, thaw ro, harh suok ei ta, hma la ngei ei tiu. Ṭul loa dawrlaia ṭhunga gawp mei meihai bansan ei ta. Ṭul loa inpan khawma hun khawral mei mei hi bansan ei ta. Zing tho tawka inthoka khawlai lenga bu fa dinga inhnu taka ina lut a, lo vai inhnu taka suok a, hun hmanghai reng reng chu ei hang en chun fak khawp ut dawk an um naw a nih. Chuleiin chun ei Pathien thu chun ringtuhai hi lu ni dingin a mi siem a na, ringnawtuhai chu mei a china ṭhang dingin a hril a. Chun ringtuhai chu ei ina mi hung a, mi lo inpuktir ro tia mi hni tlak ni dingin ei Pathien chun a mi hril a. Amiruokchu tuhin chu a let vawng an ta nih. Batna ding zawngin en vak a, buk ding zawngin en vak lem an ta nih. Hun pek ei ni seng a, amiruokchu ei hun hmang kha ei ni tieng panga ei suk dik naw lei a nih. Le a tawpna taka dingin Japan ramin an ram siem ṭha dinga hma an lak lai khan, khawlai dunga tlangval amanih invak mei mei an hmu ni chun, kawtthlera police-in an pan dawn a. Khawlaia di am a na i thaw ding, khawlam am a na i fe ding, iem a na i thil tum, tia thil an van dawn a. Chu tlangval pa chun dawnna indik tak a pek thei naw a ni chun, chu tlangval pa chu a thedawkna ding an pek a. Sun ni tlak a pil dingin lauin a the nget nget a, a thedawk nget sa hi ta chu. Khang ang khan, i kut chawl ṭhak loa a cham ang khan, i ram ta ding le i insung ta dingin sin va thaw rawh tiin inchuktirna an pek a nih. Ei man thiem ka zuk ring. Chuleiin chun ei kut hi hun hmangin dik i tu dingin i kut tir suok la, i ke tir suok la, i ngaituona tir suok la. Tlai le lungpa ngai po po Lalpan fak hmuna dinga a pek che hi, laibungin nei la, ruol ṭhan nei la. A huna tlai ching la, a huna hlo la, a huna sik la. Kum khata hlum hal chi a um a. Kum hni kum thum hnunga hlum hal chi a um a. Kum 5 hnunga hlum chi a um a, kum 10 hnunga hlum chi a um a. Chuong leilung hausakna hi chu leilunga Lalpan a phum ta sa vawng a nih. A hranpa takin Pathien kuoma ei ṭawngṭai a, Lalpa mal mi sawm rawh, mal mi sawm rawh ei ti a. Iengtin am mal a mi sawm ding? Mal a mi sawm ta sa vawng a nih. Nang i thawna inthawk khan Lalpan mal a sawmna che chu a hung inlang ding chau a nih. Entirnain, bethliem tu ṭhak loin, pal tu ṭhak loin, bu ching ṭhak loin, lekha tiem ṭhak loin, Lalpa, bu mi pe rawh, malsawmna mi pe rawh, mal mi sawm pek rawh, thiemna, varna mi pe rawh, hriettheina mi pe rawh ti la. Mal a hang sawm ding nanga inthokin thaw um ṭha lo iem an ta na mal a sawm ding. Chuleiin chun leihnuoi mal a sawm ta sa hi thawng i ta. Chu taka inthawk chun Lalpa hung chang ding a nih. Chu lai tak chun zawlnei Isaiin a lo hril ta kha. Nangni Lalpa hrietpuitua umhai um ṭawk ṭawk naw unla, ama khawmin um tir ṭawk ṭawk naw rawh a ti ni kha. Chuleiin chun hun hi hmangin dik ei ta. Chu hun hmangin dikna inthokin ei mimal nun, ei insung, ei khawtlang, en lawina, pawl ti lal hi, inchukna kawnga, sinthawna kawnga ei tung ding dingin ei siem ṭha thei ding a nih. Chuleiin chun tuta inthawk chu ei khawlai hmun le ei insunga khawlai hmuna khawm ka um mei mei, ka zal mei mei, ka leng mei mei, thaw ding mumal ka nei naw e, mei mei ti hi 2021-a inthawk chun ei ṭawngbau suok ta naw sien la. Hun la hung tlung dinga en lui theina dingin Lalpain hun a mi pek hi ei ta ding le ei insung ta dingin hmangin dik ei tiu. Lalpan a thutak ei chan sela sukhringin mal mi sawm.